Da ni fel Menter Môn wedi gosod system Wi-fi cyhoeddus yn Beddgelert sy'n galluogi Beddgelert rhoi mynediad i'r rhyngrwyd i bobl, ond hefyd mwyn i Beddgelert cael mwy o wybodaeth a data am yr ymwelwyr sydd yma, i wybod faint o ymwelwyr sydd yma, a hefyd i weld pa mor hir maen nhw'n aros yma. O'r system Wi-Fi yma, mae'n bosib deud bod dros 10,000 o bobl wedi bod yn Beddgelert yn y mis dwytha, a hefyd bod yr ymwelwyr yma ar gyfartaledd yn aros yma am gwmpas 40 munud. Mae'r data yma ar gael i'r busnesu yn Beddgelert, a fedrith y busnesu yma defnyddio'r data mwyn wneud penderfyniadau. Yeah, so having the town Wi-Fi is beneficial because we have visitors coming in from the trains off Snowdon, and you've probably got a 10-15 mile radius where there's no mobile signal unless you're on EE, and then it's scratchy. So the first thing people will do is connect to the Wi-Fi, which gives us a great set of data because then we can mark it out to them going forward when they come back. We have a huge return visitor base coming into Beddgelert. Mae o'n ddiddorol I ni fel busnesa bod yr system patrwm yn dangos na ryw 20 munud ydy'r amser mae bobl, yr ymwelwyr yn aros yma ar gyfartaledd. Mae hwnnw wedyn yn rhoi ffocws I ni. A targed I ni mae'n cychwyn mwyn I ni gynyddu'r amser mae pobl yn aros yma, neu mwyn I ni ddeall pam na dim ond 20 munud maen nhw'n aros yma. So the data in the Patron system allows us to look at what times we're busy in the village. We can see when people are logging on. That helps us manage our staffing so that we can see that we need to staff up more at lunchtime because we're getting a big hit on the data. But also the demographical data from age, gender allows us then to model our business and helps us plan going forward. Yn dilyn trafodaethau heddiw gyda busnesau lleol Beddgelert, mae'n amlwg bod Menter Môn wedi bod yn llwyddiannus yn gosod y rhwydwaith Wi-Fi cyhoeddus. Felly, da ni'n edrych ymlaen I barhau I gydweithio efo Cyngor Môn a Gwynedd I osod fwy o systemau ar draws Gogledd Cymru.